Kusjuures ennem oli kõik paigas. Ja nüüd näed sa kohe kuidagi ei lähe. Kõik on nagu kõik, mis peaks käima lihtsasti. Oota, proovime uuesti. Nii. No ei saa. Järelikult reaalsus, kui on, siis ei tasu seda vahepeal peatada, vaid tasub seda kohe edasi teha sealt maalt, et küll see oluline suurtemad asjadeni. Ma liiga alguses võtan seda asja. Liiga alguses. Nii sama mäluda ja süüa ka midagi ei tasu. See ei ole üldse ilus, olenemata sellest, mis see on. Vähemalt midagi olulist jääks mälestustesse. Koer vaatab praegu üks sõnaga, et see nüüd on küll nagu liiga tuumets nagu. Aga ma spektiib, et nüüd anna siis minna. Ta ju teab tarkalt ära, mis tasemete nii, mida asjadega saab minna.